Buddho Dhormo Sanghore bondona gorongor, Bhikkhu Sanghore bondona gorongor, bekkunore moitrimoy nirbanik ashirbad, bekkunor gyan udoy hok. Identity ekkan age, ar reality ekkan age. To ami to edok din porjonto suni ecchi, degi ecchi. Ei dhormo oyede Khiyongo jeinei dhormo gorana ai. Hi hi dhormo gore? He tin soron loi, Panchashil loi, Panchashil prarthona gore, Panchashil de, Ostoshil de, ar kichu bhabona gore, dhyan gore. Bidarson bhabona gore. Iyeno bej deri noi. Ei bidarson bhabona Bangladeshot siyon prochar oyede bej deri noi. Toi rini selongede Buddho 80 bojorot nirbapito oye Kushinagarot. Buddhor porinirbaner 3 masot songrayon oye. Ta Buddho hodare tuli songroho guri rakke de. Orthat no aje para guri. Te se poredi 100 bojor. Oi Boishali Balukaram. Siyo arak pola oye. Kono ekkan ghotona oye, Bhikkhu Sangho asongka gore, e Buddho hodare bikrito oi jebogoi, ari jebogoi. No je para guri. Ate aro 300 bojore ekbar oye. Sibe olode Somrat Osok. 323 bojor ai. Tritiyo. Tar pore olode Sri Lanka. Sri Lanka oyede 450 bojore. Sekke ekkobare poille oyede 500 orohot upostiti. Ar ditiyo bare olo tui 700 orohot, 200 besi. Ar tritiyo bare ole 1000 orohot upostiti. Tar mane tara Buddho hodare jode pode dhori rakke de ai. Ekkere jate sonjojon bijojon no para guri. Boreyo di no pare, ar Buddho hodaro pele di no pare. Ibere hoide sonjojon bijojon mukto hoi ibere. Ebabe songhora porompora dhori rakke. Oye, Singhali bhasha oye, Sri Lanka moddhe. Prothom Singhali bhasha. Te tarpore 450 bojor dhorona. Se poredi prai 2100 bojor, 2100 bojor pore Mandali. Na, na, se Kashmir na, Burmat Mandali, Mindung Raja amolot. Se pore de oide Sosto Sanghayon. Se 100 bojor pore. Te aro 100 noi, prai 2500 bojor thik somoy. Ekkene 2500 par oyene, ei 69 bojor. 2069 bojor. Sanghayon oi jeyegoi de 69 bojor oye. Thik 2500 bojorot onusthito oye. Te hitte hongor ei hoda? 5000. Buddher sason 5000. To mui target dinei hongotte ei. 450 bojor porjonto bidarson elo. 450. 500 dhorona. Sri Lanka porjonto. Se poredi bidarson suna no jai ar. Thik 2500 bojorot. ei Borma desot abar suru oyede. Toile indi 500, indi 2500 oile prai 2000 bojoror bidorshan ar nei. Hitte bidorshan no aloni elo. Bekke guri di no parede. Iyen ekkan hongot hoiba sangotte. Ortat iyene 3.5 atot ki age, kintu boiyot age. Tripitok agede nani? Songhayan hitte oyede? Tripitok dhuri rakke dede. Prothom songhayan dhormo binoy. Anando Sutro, Upali Binoy. Songhayan oye. Ekkere hubohu. E siyene songhayan proman ki jodi hoi? Anando sob somoy hoi. Ei 500 jon orohotor sobhapoti Mahakashyap mojong ragine 500 jon orohoto mojongor abriti gorede. Evang me sutang ekang samayang bhagava. Varanasi ole Varanasi, Risipotton, Savatthi ole Savatthi Jetavane, ar Gijjakutte ole Gijjakutte, Wesaliyang ole Wesali, Kusinagara ole Kusinagara. Ebabe honnot honnot desona diye. Hotte hi mui edukke guri sunyong, Buddho jibito hale omugore uddesho gurinei ei desona, ei sutro desona diye. Mui ekke 500 jon orohoto mojongor, dangor bhante sobhapoti mojongor mui abriti gorongor. Ibe olo songhayan. Proman ai. Ebabe dhuri rakke tara. Tale choturtho songhayanor moddhe, tritiyo songhayanor moddhe 1000 orohot. Fix. Choturtho songhayanor Singholot ogonito orohot. Jara Sri Lanka tara thei ecche, mui to tourist guri ecche. Oi ghotona, Sri Lanka ghotona, bohu ghotona mottun iye age, history. Siyot jeinei mili selongede. Ekka Sri Lanka to ebar no sai, monnan edokke oye mor, sroddha utponno oyede. Dhormo porborti somoy moddhe Sri Lanka je babotte gurinei tara dhuri rakke. Biseshoto Mohitole, main jinis olo Mohitole, Sri Lanka, Anuradhapur. To se porjonto, se poredi jokhon Se poredi jokhon, ar suna no jai, mane lipiboddho oi jeyegoi grontho bidorshan. Duiyan experience bhikkhura. Jehetu dayok dayika chotur protyey loyene bhikkhu songhora diyan jinis dhuri rakke. Grontho dur, bidorshan dur. Huan? Theoretical, practical. Duiyan dhuri rakke tara. Sekke koto ogonito orohot elak. Se poredi ponchom songhayon 21,000 bojorot pore. Asole ki ei grontho no elo ni? Elo. Tripitok no elo ni? Elo. Sutro binoy, Abhidharma, Abhidharma to oi jeyegoi. No elo ni? Elo. Tai siyen boiye moddhe agede. Ar je hobor peye manjore bange di no pare. Manjore hoi di no parede. Bhikkhu simaboddho bidire roi jeyegoi dhormo. Dayogore ebabe 10 din ko, 7 din ko, 5 din ko, 3 ko, 3 din ko, ei bebosta no elo. Jototuku jane, orohot oye, nirban giye, hiyo hobor no pai ar. To tinjon bhante ullekjoggo Borma dejot, 2500 bojorot pore jiun jonmo oye Bormat, ullekjoggo. Osongkho bhante theory grontho dur bidorshan elak, kintu tinjon tot moddhe. Ek, Mogok Sayadaw. Dui, Mahasi Sayadaw. Mogok. Na, Mogok Sayadaw name icche Ledi Sayadaw, Mahasi Sayadaw. Tara siyenere ugga dago hoda tuli rakke tara. Mui jene siyen Ortho bujile selunge diye mogo hoda loi. Mo konge che tire, mo konge le kongre, le konge che tire. Changma hodadi bhangi dile, jor jodi, ritu jor jodi thik bhabe oi, thik time jodi jor oi de oi, buiyo gom oi. Ar bui jodi gom oi de oi, siyot jodi mane fosol jodi, dhan jodi gom oi de oi, tole dol bacche. Tinno, mo mane jor, orthat ritu thik age, thik time jor pore. Te, tahole le, le mane ladies aro. Orthat bui gom oi, orthat urbor oi de. Ta urbor ole fosol noi ni. Ei, orthat ek chas ole dhan bek pele anondo oi do. Tar mane che tire mane sara prithibit dul bajje. Hi dul? Dhormo dul. Ta ami hode beri baje. Beri mane dul ai. Dhamma beri. Pali hoda age. Ki beri? Dhamma beri. Ibare tara hodadi maha chi. Maha mane moha, chi mane beri, dul. Tar mane manuchun hana thele anondo oi. Ei 2500 bojorot asole Mogok Siyado jonmo oye mane Bidarson jonmo oye. Hoba satte. Ledi Siyado jonmo oye mane Bidarson jonmo oye. Mahaji Siyado jonmo oye, sara prithibit dhormo prochar oye. Mahaji Siyado. To siyan moddhe Sanghayanor moddhe ikko proshno, ikko uttor. Mahaji Siyado, ar uga oyede Vichitta Sara Siyado. Ehon Burma moddhe Tripitok 17 jonor moddhe 14 jon jeda Tripitok agede. Dhormo bandhagarik. Kobito. Mugosto pura 84,000 dhormo skondo mugosto likhito. Dhamma bandhagarika kovida Tipitaka dhara. Oh. Ami to jeda jeda orohot dega oye siyot gele. Oh, sorry. Jeda jeda Tipitok dhor. Orohot noi, sorry. Tipitok dhor. Bujile ni? Ei, to mui hi hobar sang? Ei je 2500 bojorot ekkene ole 69 noi ni? Toile ho bojor oye de? 69 bojor. 2500-ottun. 2069 noi ni? Toile Bidarson jonmo oye de hodo? 69 bojor. Tar moddhe Bangladeshe lungi de matro 25 bojor. Mane dega jai hoyekjon Bidarson ok ba no ok tara prochar gotton. Ontoto kolahol ole oye. Hitte bole kolahol hitte oi, hua bolo gotton de. Mane Bidarson, Bidarson, iyot ole Bidarson, iyot ole Bidarson, iyot ole Bidarson. Ok ba no ok je manuj prochar gore. Orthat sotto jinis ebatte ei je kolahol hua bolo gotton de. Ekkene to ejer. Sati pattan, Abhidhormo, ekkene te Bhikkhu Sangho desona dedon. Motamoti ei amolot ene ei Bidarson. Jara ei somoye jonmo loi, huboi good luck. Ei sibe hoba sangatte. Tai iye eri mane ei somoyun obohela no goribe. Ami bhikkhu hisebe tomare awareness gorongotte. Mane ei jinissan tumi duri rakko. He, ekbare sara jonom pebo sidikke noi. Songsaro jonmo jonmantoro gutte, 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 gutte Buddho dhormore hanikkon dega paide. Mane lok, debo lok, opai lok, ei songsaro gutte, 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 uddogoti, durgoti, uddogoti, sugoti, durgoti, ode, ode, ode. Kono ek somoy ei Buddho dhormore hakkonne dega oide. Debogonor ayu tulona. Debogonor Tabotinso sorgo ek dino soman, indi 100 bojor. Tabotinso sorgo? Idu? Sinta gori se hakkon. Te iyeno jodi jekke dega poi, sokke jodi dhori no rage, nijor britha oi jai goi de. Karon ar dega oi kina sondeho age. Ar ei dhormore dekha pai kina sondeho age. Karon pittimir moddhe bohu rasta, pot, mane bohu guru, bohu motobad, bohu rasta. Ki posondo gore bele thik nei. Mo songe je guru dekha pai, tare posondo gorile ses. Aji gelo goi. Kintu ukko guri dhormo agede. Eko dhormo, eko margo. Nirban jebar pot ikko guri agede. Kintu songsarot jebar pot ogonito. Hon podot lamigoi, hon podot adegoi thik nei. Te ehon oyede bimukti jug. Hi jug? He, ekkeni solette. E mone rakko. Tumi bimukti jugor manuj. Ibe oyede good luck ek. Tar pore dhyano jug. Hi jug? Dhyano jug. Tar pore ebode silo jug. Sruto jug. Hi jug? Sruto jug. Sorry. Silo jug. Silo jug. Tar pore olo sruto jug. Tar pore olo dano jug. 5 500, 2500. 500 500 oile 5 500, eh? 2500. 2500 bojor. Indi ene ei bimukti no pebar. Ibe olo 500. Hoto? 500, 500 bojor. To 500 bojoror ho bojor jar? 69 minus. Hoto? 6, 9. Aro hodok baki? 431. 431. Ibe olo Buddho sason. 5000. Buddho sason hodo? 5000. 2500 nei. Aro 2500 hoto gelo? 69 jeyegoi. Aro bagi hoto bimukti? Iyot moddhe kosto oi jebo. Dhyan jug. Oi dhyan thebo, bidarson no thebo. Hitte hongot? Oi 2500 bojor elo. Prothom songhayan hoto? Orohot 500. Ditiyo songhayan 700. Tritiyo songhayan 1000. Choturtho songhayan ogonito. Poncho songhayan zero. Sosto songhayan zero. 2100 bojor bidarson hoda no suni. Kiya no suni? 500 bojor dibe, ho, 5000 bojore bimukti jug hobo? Dibe. Ekko past, ar ekko hoto bojor baki? Main point duri dongotte mui. Hitte duri dongot? Bidarsonre tumi ekkebare priority diba. Bidarson sigi lo puribo, nole no obo. Bidarson ekkan jibonor moddhe first priority ekka ongso. Bidarson sana mono hojorare haje no pare. Mono hojorare hono upai dhyan diye no pare? No. Sil diye no pare? No. Srot diye no pare? No pare. Dan diye no pare? Ekmatro bidarsone monor hojorare tichena rekha guri pare de. Ar hono nai, no paribo. Okay? Paribo ni? Bimukti hobo? Ikko? Ar ekko? Bimukti juge jonmo hara oye? Ami hona. Ami bekkune ei somoyot hotto good luck. Kintu iyun jodi ami hoi no di tomare, guruttoni halka. Oni, ei je phul puja thebo, batti puja, phul puja, pani puja, siyong puja, bekkan thebo. Jehetu dhyan, sil, srut, dan agede. Kintu ibe je te bekke guri no parede. 2100 bekke di no pare. Bujcho ebar? 2500 bosor hojon? Tinjon. Kon kon? Mogok, Ledi, Mohasi. Ei prithibit sori giyegoi de dhormo, Buddho dhormo. Hitte sori giyegoi? Bimukti icche de. Ta ho bojor oye? 69 bojor. Hoto bojor oye? Bidarson solatte. Ar Amerikar moto juktorajyo moddhe, juktorastro moddhe, sara prithibi meditation hole je kono jador, je kono dhormot meditation hoile tara hanor moddhe ek ot ki hobo? Khub sundor ekkan shobdo. Ei meditation ibe. Bek poran bolo manuccho acceptable ei shobdo ibe. Meditation. Onyo shobdor moddhe boisommota thake, percentage thake. Meditation-or moddhe 100 100 like. Je kono jador dhormor. Etto mane ibe pradhanyota. Upogupto. Okay? Iyen. Tole meditation gotto mane ar matro hodo? Tole ei somoyor moddhe ei meditation thebo na no thebo? Thebo. Kintu bekkya goroniya jonmo no oito pare. Karon khub kothin somoy. Jodi honge oi, porisod age. Ho, Buddho porisod. Buddho porisod. Tarpore ole Srabok porisod. Ki srabok? Porisod. Buddho porisod, Buddho loge jiyegoi. Tar desona suni giyegoi. Ibe bad baki kisre porisod? Ta kon srabok? Ja srabok, ta porisod. Bujile ni? Ja srabok, orthat ja hoda sunine gyan pebo, ta srabok. Bujcho ebar? Ja hoda sunine gyan pebo. Nirdisto ekkan agede. Jemon mor bela. Bohut desona sunne mui. Matching noi de. Othocho bekkun Tripitoko hoda. Mor loi matching noi de. Jokhon Borma jeinei jokhon Mogok Siyado desona, Protitto Somupad desona jokhon sunne goi, ekkere kano bidire chik guri lagi roye goi de mono bidire. Kanottun dukke mono bidire chik guri lagi giye goi de. Hei, ebare na, iyene na tugeye de mui. Jonome jonome, ebare na mui dega pelong, hoide. Iyen do togangotte mui. E dhormore togangotte. E ama mon chitto jothabhuto dhormore jodi no pai, sontusto noi. Jothabhuto dhormo dorshon no oile sontusto noi de. Mane appreciate oi no pare de, satisfy oi no pare de. Karon nijor sorir loi, nijor ponchoskondho loi dhormo desona no mile de. Indi dhormo desona oye, ponchoskondho ei. Hoda hobar gele je roge se osud, tele niramoy. Je roge se osud, noile joto chikitsa guribo goror odo noi. Idikke ekko porisod, ibe ole srabok. Tare srabok hojon? Ogonito srabok. Ja srabok, ta porisod. Ta hoda sunine gyan lab guribo. Nirdisto agede sidikke. Hitte bole hoi? Jonmo jonmantore jar loi dhormo gocche, tar loi. Jemon Sariputro ek somoy ek adamme elo, elak tara adamot. Sariputro ek osongkho 1 lokkho kolpo kal parami puron gocche. Dano parami ho, dano parami, silo parami, niskromiyo parami, progya parami, bijjo parami, odhisthan parami, sotto parami, aro hi? Moitri parami, upekka parami, doso parami no agene. Pali hoda hole suja. Dana parami, sila parami, nikkama parami, panya parami, viriya parami, adhitthana parami, sacca parami, sotto parami, khanti parami, moitri parami, upekka parami. Somo hoda lakki ek osongkho 1 lokkho. Ek osongkho 1 lokkho. Ki gocche de? Doccho punyo hormo gocche. Hobo? Ki hormo? Punyo, bekku punyo. Dano punyo, silo punyo, nuiskromyo punyo, progya punyo, birjo punyo, odhisthan punyo, sotto punyo, khanti punyo, moitri, upekha, 10 parami punyo. Parami sobdor ortho jiyun nai, sibe puron gori lona. Jigun nai, sibe puron gori lona. Somoy ego songkhe 1 lokkho. Toi ekjon motte Sariputro, dega jai. Ei manuccho edokke sil palai, uposot sil ekkere bad no jai. Dan sil bhabona gore. Ba, ei manuccho bekkune ama adamot. Ekkere hobar gele adame ponte. Bekkun tare manon. Sroddha, somman, gourob gore. Onyo manse jidikke hobo hok, kane no baje. Sariputro sotta judi hori oi, "Ei, ami bekkune jebongoi, tale dhormo guribongoi." Sekke satjon elak tara. Tar loge jog dede. "Tui jiun je punyo guribo, goro, hode amare hobor dibi," hode. Te ses porjonto bor magil olode, "Tui jokke nirban jeba, sekke hode amiyo nirban jeyong," hode. "E tor loge punyo gorongotte." Tar mane srabok, Sariputro ki? Ogro srabok. Sariputro ki? Te Sariputro loge jara punyo gojje, tara ki? Porisod. Tara ki? Ebar bujcho? Jar porisod tara hotte. Bujcho ni? Edikke. De, temon tumi. Je kojon dhurinei tumi ekka kiyong tuli rakhi. Toma porisod noi na sibe? Ami kiyong thaga, ami kiyong thaga, toma kiyong thaga. Ama guru bhante, amar sigun bhante, bekkun milinei, din mane tumi phul tuli loiyo ek somare, siyong tuli loiyo ek somare, dhormo hormo kothin chibor dan guri loiyo ek somare. Noi ni? Sroddha mil age na nei? Ek. Acharon mil age na nei? Ek, dua. Tyag age ne, mil age ne nei? Age. Gyan mil age ne nei? Progga hoda hoda. Orthat ekmot bisleshon, ami nirban jem, mil age. Asavakkhayang vahang hotu. Hua mil, sroddha mil. Dhormo, tar acharon mil. Dan mil. Gyan mil. Te porisod noi ne tumi? Te sidikke gurinei si adamot tui jokke nirban lagot pebagoi, to somare amiyo jeyong hode. To bekkune onumodito noi ni? Sadhu, sadhu, sadhu. Onumodito noi ni? Ki oye? E Sariputro Gautam Buddhor somoye aine Nalok gramot adamot Ruposarini pedo bidire jonmo lolo. Tara serial dhojjegoi, sat bhai boin. Ho bhai boin? Ho, Sariputro, Upotissa, Uposen, Chundo, Reboto, Chala, Upachala, Sisupachala, tin boin ser bhai, hojon? Ui adamya. Bujili ni? Oi adamya. Te Sariputro Buddho hoda sunine ki olo? Aswajjodor hoda sunine sotapanno olo, baki tin stor Buddho hoda sunine 15 dinor Kartiki Purnima moddhe sreshto, progga sreshto Sariputro olo. Orohot 15 din lakki. Progga sreshto sikrito. Karon te Onomodorshi Buddhottun bol loi ecche. Kon Buddhottun? Ego songkhe 1 lokkho kolpo. Ho babotte parami? 10 babotte. Se punyo probabe Aswajjodor sunine sotapanno olo Buddhottun. Tin stor Sokridagami, Anagami, Orohot noi ni? 16 bidorshon, tar pore nirban, ogro progga sreshto, ogro srabok Sariputro. Ei jekke boro bhaibo Buddho siccho ologoi. Tar pore joto bhai age, bhai sara thei no pare de. Dangor bhai olo ba no thele dangor bhai ibe bappo dokke. Goror moddhe one noi. A ma no thele boro dangor bun ibe ma dokke. Salona gore de, porisalona. One noi. Te bhai nei, tararo mon no tige gorot. O bhai, bhaiyer hase jem. Hudu jebo? Bhaiyer hase jem. Hudu jebe? E baire sebat jai, bhante. Sebat gele bhante, sebat gele bhante. Goda sojon giyegoi, Sariputro soho. Tin boi tin bhai loi giyegoi. Aro ek bek baki. Nam ki? Reboto. Sigon bhai. Nam ki? Reboto. Ta Reboto hi gocche? Ruposarini, 80 koti dhonor malik. Brahmonin ekkor nam oide Bonganto Brahmon. Sariputro bappo nam. Jadi madi hi gocche, ejo boyos noi. Jora lagai diye. Ikko mile thik gurine, ukko buro mile hoide tui ukko ibere, ibe jebogoi ye ta dangor bhai bun loi jebogoi, no thebo ye hoide. Ei dhon sompotti uttoradhikar sutre honna bhog guribo? Ei hoide ekka mile ukko toyene jora lagai de. Oh, jode pode buro mile ukko adamot togai togai ainne mela bojai diye. Bujile ni? Mile bojai diye jora ai. To ei rag noi hode, te o bidire bidire hode, muiyo jem bide, jiyun guribo gorok hode. Muiyo jem bide hode. Te bole, oi mela moddhe tara ashirbad no don ni. Adamiya bekkune no dagene samajik bhabe. Bekkune sirial gurine. Tara ekkan adamor moddhe somman, sombranto poribar tara. Nami dami tara gorani. Sunam. Bekkune ashirbad di jadon. Bego thumodi bele se buro milebo. Ta buro mile buro ole bandori dokke noi ni. Chehara seleyo. Bego thumodi bele te bole, "Nirogi ok, dirghayu ok," hode. "Tumi dijone 100 bojor par guri pare ar idikke songsar, sugi songsar ok. Ekjonore ekjon pele no jei, suge duge theba," ashirbad dette. Mone mone ole hotte, "Them. Ei onusthan ekka ses ok," hoide. Ta buro milere hoide, "Tui more," hotte, Rebota hotte, "Tui more ashirbad doj. 100 bojor song ami dijone thedong." Tui ei de ekkene upoma di hotte. Soi masor moddhe hudugulo sangor moddhe bego, lodi moddhe bego seside docche de, mera gurine roj heye, hala gurine. To sehara se hudugula dokke oye hoide. Aro more ashirbad dette. Onusthan ses gelogoi de. Ek kormosthan bhabona guri. Hi bole oi amoloki hoide tumi ajagula naki? Amoloki. He? Adamala. Adamala gula. Se bagan elo bole. Siyot dhiyano bocchegoi, bego sigun Reboto orohot oye. Ei Srabok Porisod oye de sidikke. Bujile ni? Kintu ami to hoi no pari. Obigyan nei bili. Buddho hoyede to Srabok Porisod. Ko Buddho Porisod? Buddho nirbana loge giyegoi. Ses sisyo. Ses sisyor nam ki? Subhodro. Ses sisyor nam ki? Bego poile sisyor nam ki? Kondonyo. Bego sesedi Subhodro. Ses. Moddho di aisibe. Bego agedi Kondonyo, bego last-e Subhodro. Bujile ni? Tahole tumi ka porisod? Honi, tumi holo punyo loi thebo de. Ekhon iyen oide ekkan nirdisto age, iyen jana puribo, Buddhist jodi oi de oi. Ekko holo ei Buddho. Ar ekko holo Pachek Buddho. Ki Buddho? Pachek Buddho. Ar ekko holo Ogro Srabok. Ar ekko holo Mohasrabok. Ar ekko holo Prokriti Srabok. Ei se category. Pach babotte poran bola age. Bodhisotto oyede, bodhisotto, Buddho no ole bodhisotto noi ni. Buddho no ole bodhisotto, Buddho obode. To category moddhe bodhisotto category first. Etala ei bodhisottore sob somoi je adamot jonmo lobo, se adam por obo. Punyo adam obo. Ki adam obo? Punyo adam. Je adamot bodhisotto, je bodhisotto obo. Ami Tripitok Mahabongso, Buddho bongso guni selunge de, ei Ek, ei olo, poile di bole ei Arjo Mitro Buddho obode noni? Samne ebo, ei Bhodro Kolpo kale. Aro ebole 10 jon. Se poredi olo 500 jon. Se poredi ebode 84,000, 80,000. Buddho ebode serialot. Te iyen poripokko oyede Arjo Mitro soho 10 jon. Se poredi ebode 500 jon. Toile 500 indi 10 jon hodok. Jog guribe. Tar pore ole 80,000. 80,510 jon serialot. Kintu serial ubo serial noi. Jibe poripokko oye sibe serial. Te 10 jon, 500 jon. Oi 10 jon oide poripokko, oibe olo opokko. Te bodhisattva age na nei? Pittimir moddhe bodhisattva age na nei? Age. Jodi kono poripokko bodhisattva jodi no thaide oi, shunyo kolpo. Ha, poripokko bodhisattva no thele, ebar ki kolpo? Iyun jodi hoi, tomare ekkan suni degangotte, orthat sroddha gobir obar lai. Ei hoda hobo porede, sroddha gobir obar lai. Orthat bidorshan je hotto mullo, iyen ekkan degai pale mui, se hoda hobo porede. Jemon amar ei je Gautam, Sumet noi ni nam? Sumedo noi ni? Sumet Tapos. Se ekko boro kolpo. Ki kolpo? Boro kolpo chajjon Buddho. Tole ho, Tanankara, ko, Tanankara, Medhankara, Saranankara, Dipankara. Ei Dipankar. Lak peye de. Tole tin Buddho dega peye ne? No pai. Ei tin Buddho dega no pai. Oi last Buddho dega peye. Se poredi ecche de, se poredi ecche de ekjon bana Kondonyo Buddho. Ki Buddho? Kondonyo. Ikko guri bana. Se poredi ecche de ikko jodi oi, ibe olo boro kolpo, ibe olo saro kolpo. Ki kolpo? Saro kolpo, ibe olo boro kolpo. Sejjon ole. Se poredi ecche de tin Buddho, ser Buddho. Ho, Sumono, Mongolo, Sobito, Reboto. Hobo? Serbo. Sejjon Buddho. Toile boro kolpo arokko. Ki kolpo? Sea. Tar pore ecche de ki? Tin Buddho. Ko Buddho? Podumuttoro, Podumo. Podum, Podum. Podumo, Narod, Onomodossi. Ki dossi? Onomodossi. Tole ho Buddho? Mondo kolpo. Saro kolpo, mondo kolpo, saro mondo kolpo. Ki kolpo? Saro mondo. Nang, nang. Kolpo nang. Tole howa osongkho gelo? Ko, ek osongkho Buddho nai, dui osongkho Buddho nai, tin osongkho Buddho nai. Se poredi ecche de ek Buddho bana. Ibe nam olo Podumuttoro. Ko, Podumuttor. Ki tor? Bana ekjon. To majkhanedi ukko ki? Shunyo. Hobo shunyo ho. Serbo. Ibere hoide sari osongkho. Ibere hoide? Thik, sa. Ebar ki osongkho hoi? Tumi desona dile no hoi ni? Sari osongkho 1 lokkho kolpo, sari osongkho 1 lokkho kolpo, ei san. Tar mane ki? Ho, Buddho nai. Ho na? Buddho nai, Buddho nai, Buddho nai, Buddho nai. Koto nai? 64 osongkho. Ko? Buddho nai. Prithibi ase, Buddho nai. Tale ei manuchchun hene solibo ho? Buddho gyan nai, prithibi age. Maramari obode. Juddho, juddho. Borborota. Etale hoide na, na, sorgottun Riddhiban Debo Brahma. Jadi jo mane hole, haba habi motto, ses obo goi. E Buddho ecche de. Juddho thamibalai. Buddho hitte ecche de? Juddho hi guribalai? Barebalai naki thamibalai? To Buddho jodi no thedo, he dido ukko ukko thani thani. E Buddho gyan age bili si. Bujili hoda? Ekmatro santir protik, honna? Buddho. Ta hodani goda gyani jogotot accept gore de noni. Ei sa. Hobo osongkho? 64. Sari osongkho. Shunyo kolpo, hobo shunyo kolpo? Ebar bujcho? Tar pore ese de 1 lokkho. Hoto? 1 lokkho. Ei, tar pore ese de 1 lokkho. Podumutro Buddho oye de 1 lokkho. Hoto kolpo? Kolpo 1 lokkho. Orthat toledi Gautam Buddho porjonto hoto? Ho, Gautam Buddho porjonto 1 lokkho hona? Ei, 1 lokkho. Tar pore Gautam Buddho. Sa. Te tumi no elo ei somoyot? Elo ne no elo? Kinne? Eman oye, norok giye, peto kulo giye, monuccho kulo ecche, debo kulo ecche, Brahma kulo giye. Obole no elo? Ejo to nirban dega nai. Tar mane uddeshohin. Ha, uddesho no thele ebo jebo, ebo jebo. Ei dine din hoye ai. Mile ole ebo pobo dibo, abo jebo, ebo pobo dibo, abo jebo. Morot ole gada obo. Hi obo? Ebo mile ore ba mono aja puron gotte, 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 gotte te sei. Morot oide mile mono aja puron guri dena. Mile oyede, moror hoda duri ine songsar gorana. Ki age? Osar. Ki age? Lab ki olo? Nothing. Ki, ki thing? Nothing. Ki thing? Nothing. Osar. Ei gurete gurete nirban porjonto destination nai. Lokkho nai de. Buddho ele hoi dile te, "O Buddho tugangotte, tugangotte, koto osongkho kolpo geye. Toma dokke gyani Buddho dega no pai nai. Sini te songsar lamba, lamba oye de." Ho, se rajyo sotto. Lagan no pele songsar lamba oi. Uju hoda. Jodok din porjonto se rajyo sotto gyan lab guribo, songsar soltei thebo. Ei honike dega. Ha, obhinoy, natok. Keu neg oye, keu mug oye, keu po oye, keu nati oye, hana hani guri ne puroye, ses. Ami bhante oye. Tomare ekkana punyo dibar lai. One no, gyan dibar lai. Gyan dibar lai ai. Tole je hottekken mane bornona guribar moto, sigibar moto, ei je khali mane hule ele otte nei, iyene no sunile monuccho guruttota hi? One noi? Emana do guri jebagodi. O porokal nai, buk goro hoine jebagodi. Hissu hobor no pai. Action reaction hissu no buje. Mane kormo, kormo phol no buje. Edikke jebagodi. Guru thakur lang no pele. One noi? Tale ki sari osongkho 1 lokkho kolpo. Visakha ei Buddhore lak pai diye. Ei 1 lokkho. Podumutrottun Gautam Buddho. Ei Onomodoshi Buddhor, ei Podumutro Buddhor pore. Ei Podumutro Buddho oyede 51 kolpo. Ki kolpo? E dekha peye de. Se agedi koto kolpo? Noi kolpo. Se agedi ki? Noi kolpo Buddho nei. Buddho utponno noi. Undi ulo 64, indi ulo noi. Undi ulo shunyo kolpo koto? 64 osongkho hona. Te 64 osongkho Buddho nei, kho Buddho nei, Buddho nei, Buddho, 64 osongkho kolpo. Osongkho mane ki? 140-o zero lego. Se agede ek boja. 16 ari soccho dalo, ebar ikko ikko guri gono. Osongkho guni pele. Ikko manuj bole 100 bojor baje. Muribar agede bole ikko pattoror, ukko pattoror mo nai. Tulo loi bole tel diyene sut guri muri jebogoi. Gojine. Tulo diyene tel bajibo, gojine jebo. Pattor bole khoi jebogoi, kolpo gona no jai. Ebar sinta goro. Upoma dette gyani lok. 100 bojor muribar age hi tel bajeyene tula loi Pattor khondo goji muri giye. Ebabe, ebabe pattor ebe goji jabo bole. Osongkho ebe gona no jai. Sinte guri sa, Buddho sason lagot pana, ho, Buddho utponno durlob. Durlob mane bujoi. Ikko doctor ode hodok bojor lage? Goda 40 bojor hai ei manuccho. 50 bojor hai MBBS pass gotte. Uggo scientist oite ho bojor lage? Sando desot jebar lai. Te ekke icche Borma ekke icche Buddho obo ni? Ho, Progga Pradhan, sair osongkho, 1 lokho kolpo, Gautam Buddho. Sroddha Pradhan, asto osongkho, 1 lokho kolpo. Bijjo Pradhan, Arjo Mitro, 16 osongkho, 1 lokho kolpo. Somoy lagede. Te Buddho obode. Icche Buddho odong sang, hille obo, bacche thak. Tumi to icche Buddho, icche Bodhisattva hille Buddho magette tumi. Oi ne noi? Gyani oide somoy lage na no lage? Age sunno edike dese na? No sunno? Age no suni. Sunni? Kutinati. Matha no dhoribo pala. Etala to jol oi jage bole iyot. To monot thebo? Monot no thele ibe sunogoi, record guri rakki. Abar jol opochesta iye no gobe. To jai hok. Ebar suno. Tole chari osongkho 1 lokho kolpo no olo? Olo na no olo? Gautam Buddho icche. Te Visakha 51 kolpo moddhe dega oyede. Te 51 kolpo ole se porede Gautam Buddho ecche, 51 kolpo. Visakha dan dhormo gurine risti guri loyede Podumutro Buddhottun. Sariputra olo Onomodosi Buddhottun. Sariputra hottun? Mogolayan hottun? Onomodosi Buddhottun. Tarpore Visakha hottun? Podumutro Buddhottun. Kondonya no age, Kondonya? Bego pulledi? Ei, Podumutro Buddhottun. 1 lokho kolpo bidire. Ta aro Kondonya moddhe Boppo Bodriya Mohana Osuji tara pach bhai noi ne sei somoyot? No pola. Aksoin diye de, aksoin. Bui gocchini jala jekke bosta moddhe bijelo, sokke ek pola uddeccho gurinei. Jokkon jala pelelo, sokke ek pola. Jokke sara olo dan, sokke ek pola. Dano moddhe ek gire ecche, sara moddhe dano sara, siyen sekke ek pola. Jekke bole phul ecche, sekke ek pola. Sokke nigili ecche, sokke ek pola. Jekke dan phule bore pakna rong docche, sekke ek pola. Dan ebe hari sere gola moddhe bojje, sekke ek pola. No pola. Ek chasot noi pola. Ki soeng diye de? Ak soeng. Te Buddho utponno ole akkendi desona sunibar lai. Te Kondonya akkendi desona suniye te? Sotapanno oye. Etale to mileun siyong dibar ale. Mui akkendi di, mui akkendi di, poile di darotte. Harahari no goccho, manje ki hoba? Na, aksoin dibale, "Bhante, ecche mui poile di dim bede," edikke. Kintu no jane. Kintu harahari gore de. Idu noi, begot jaga. Mui agede dim boi hode. Bujile ne eba upoma? Edik got, system age na nei? Ibe ekke system bairedi. Je kono ekkan system age na nei? Jogot system-e sole na no sole? Songsar system-e sole na no sole? Prottekta bishoyor moddhe ekkan system ase na nei? Setting ase na nei? Option ase na nei? Ase na nei? Jibon ekkan system ase na nei? System bisringkhol soli paribo? Ei honne sringkhola, sringkhola oyede unnoti. Sringkhola oyede ki? Unnoti. Sringkhola opor nam ekota. Sringkhola opor nam ekota. Sringkhola opor nam hingsa nai. Sringkhola opor nam moitri. Sringkhola opor nam ohingsa. One na ko? Ho, sringkhola opor nam ohingsa. Icche hoide ekkere hingsa no guriba. Jadogote dhormo guriba. Oni, Bhante bhanteyo ingse no guribo. Dayok dayika ingse no guribo. Dayok bhikkhure ingse no guribo. Bhikkhu dayokore ingse no guribo. Jadokete punyo guribo. Je ja pare. One noi? Te na parami punyo obo. Ingse gurile to parami udda delete, delete, delete. One noi? Tale bujo buji oye noni? Poriskar ekdom. Toile Srabok Porishod. Toile ibe olo Buddho category. Prithibir moddhe hon poran bolla gom? Bodhisotto hona. Buddho obalai Bodhisotto. Tin dhoronor Bodhisotto age. Ko Progya Pradhan, Sraddha Pradhan, Bijjo Pradhan. Horohom? Tin rohom. Ba. Progya ole ser osongkho ek. Sraddha olo asto osongkho ek. Birjo olo 16 osongkho ek. Ibe ekkan nam ki? Arjo Mitro. Tarpore Pocchek Buddho. Ibe kintu ekjon. Jogotor moddhe hojon obode? Ekjon. Ek bone dibe bak thaine. Ek kolpo duo Buddho oboni? Ikku. Te ibe Pocchek Buddho 500 jon. Hojon? 1000 jon. 4000, 5000, unlimit. Ekjon hoite. Group. Pocchek Buddho group. Kintu Sommok Sombuddho in. Ibe ki Buddho? Ibe Pocchek Buddho. Sommok Sombuddho ekjon, Pocchek Buddho joto jonok ekjonottun ugure. Ei je Gautam Buddho jedine utponno oye, edine Pocchek Buddho ekjon nirbapito oye. De, edine. Ar no thai de Gautam Buddho ele Sommok Sombuddho jogoto utponno oye, unne edine nirbapito oi. Toile Ogrosrabok hojon? Duijon. Mohasrabok hojon? Mot milinei 80 jon. Prokriti Srabok unlimit. Ta ami ki? Prokriti Srabok. Nijer title nije tuai sa. Buddho obe? Iyot age atulo honna Buddho obe? Nei. Pocchek Buddho obe? Age. Age. Seiyo. Ogrosrabok obe? Nei. Tele te pare. Mohasrabok? Tele te pare, ne tele no te. Ta bole Prokriti Srabok? Age. Te ibe olo alada, ibe olo paramikal buja giyegoi. Ibe paramikal buja giyegoi. Aba mile hoda nai ere. Bekku morodo hoda. Mile hoda age? Ogrosrabika hona? Srabok, srabika. Sekke aro mo ama hoda nei hobo ye. Siyong no diba. Ho, srabok, srabika. Ho, Khema, Utpol Borna, Potachara, Kisa Gotomi, Kesa Kundola, Dhammadinna, Gotomi, Jonopod Kalyani, Josodhara, ekta ogonito srabika. Ekta pa mile mile bhikkhuni orohot. Aro riddhi agede. Jekke Gotomi riddhi, Gotomi nirban jeboni, puobore hotte, "O put, mui do nirban jemboi, icche hoite 7 dinot." O ma, bimata to, tui, bimata to, puo Buddho noi ne, palekke. Ki Anondo? Nondo oyede ta puo. Jonopod Kalyani ikku mili, Nondo ukku. Ar indi ode dangor bono Maya Devi puo oyede Buddho palekke. Ta puo, "O put, hode nirban jemboi." "O mama," ama hoda hoile mama. Mileunore morottun ekkena dam dibar no sai. Dam dega poribo hoide. Orthat gun dega poribo, gun. Siyen bole ekkan birat raja sunye goi de. Raja sunye goi. Raja sunye ene birat ukko madot bode ayojon. Raja juggol guri thoye. Siyo moddhe soba sal. Laguri taguri bego darbo oibe siyot. Ki ghor hoide, rubo ghor ne ki ghor? Sosan ghor ai. Siyor moddhe dette. Ei, siyor moddhe hoide mane utte goi de ara. Ei moddhe sang baneye bole. O, riddhi dega ide. Goda omok din ghojona gora oye goi. Hode Gotomi nirbapito obo omok din, 7 dinor omok din. Goda manuchchune jak diye ubosthit madot. Mile bole hidikke nirbajon ekka sedong male. Sedong male. Je jadon de jadon siyot. Je jai hi gocche, hedine moncho uttegoi, ba dhyanot bocchegoi. Agajo uttegoi. Lammegoi. Buddhore bondona nangodi. Abar utte, abar lamme, abar utte, abar lamme, agajot. Ba, mile unotto riddhi agede de, hotte. Ei, Jasodhara Siddhartho mukku, teyo nirban jeba somoy. Hode songsarot chari osongkho ek lokho kolpo. Dipankar Buddho amolot mui elonge Sumitra, tui elode Sumit tapos. Se agediyo ami songsar oye tol. Settun loide ami bor prapto oye, ashirbad. Mui tor loge parami puron guribo. Ser osongkho ek lokho kolpo. To mugudi mukho nissrito omrito hoda, se rajyo sotto hoda sunile muiyo tor loge nirban jem. Sedokke parami puron guri ecche de. Ibe olo ses dega, ar dega no obo. Icchettun duri 7 dinot mui nirban jem boi. He Gotomi jedikke riddhi degeye, Jasodhara sedikke. Ibe bole Siddhartho mukku, ami hole Buddho mukku hobo de. Buddho mukku noi, Siddhartho mukku. Ei Siddhartho mukku bole nirban jebo. Ba, manuj ke manuj oye de. O, mile uno hom noi, hotte bole amok oye de ai. Ei se, bana morot noi, mileo. Oi morot rajyor moddhe morot hoda ude ni, toma hoda no ude. Icche tuli dilung, sadhubad de. Te na dole dole ekkere doro moro siyong oi. Bana morot hoda, morot hoda, Sibuli hoda, Sariputra hoda, Mugalayang hoda, noni? Aro iyeno moddhe aro boisomyo age. Sariputra etto gyani, ta nangani nei. Oi Sibuli, din mane Sibuli sutro, Sibuli sutro, Siboni hoda, pebar lai. Kintu oi gyani Sariputra nang nei. Toile ami olo prokriti srabok. Oni? Ki srabok? Ei, Buddho hoto bojor? 80 bojor. Buddho hoto bojor nirban jiye? 80 bojor. Te 80 bojor ole tar loge Buddho nirban jiyegede ta porishod no jai? Ho, 24 osongkho, 24 osongkho, 60 lokkho sena porishod, 1000 Buddher porishod. Ni dhormo gyan peye de. Ho, 24 osongkho, 60 lokkho koti, 1000 sena porishod, Buddho hoda sunine nirban dhormo lagot peye. Ar tumi, toma bage no pore de. Gona nei. Oi, osongkho mane songkha nai di ai. 24 osongkho. To iddur no jit. Ebar computer-o guni no paribo. Iddur hole oi thok. Iddur nani kotokin hoda agede thok iddur. Somoy nosto. Thok, tar pore ebode Buddho loge gi gudiye, ta hoda sunine Moggollan tara to first. Ei to Ogrosrabok noi ni? Dijon noi ni Ogrosrabok? Ei Sariputra Moggollan na? Ei. Ta bujile ebar? Toile bad baki Buddho hoto bojor? 80 bojor. Tekke tar uddesho tinno elo. Buddho uddesho hobo? Ho, mui jogotot Buddho ong. Jekke Buddho obo, mo hoda sunine jara nirban pebo, tarare pot degebo. Debodotto nei. Ta hoda no sune de talai. Ho, muktikami সত্যগণকে মুক্তির পথ প্রদর্শন করব। Uddesho duo. Buddho obo, muktikaamiderke pot dekhabo. Ar jara jonmo jonmantore tar loge puron gocche, dan sil bhabona gocche, tare lagot no pebo. Buddho 80 bojor bana hom boyos. Tare lagot no pebo. Hi guribo ekkini? Tare to lagot no pebo. Hite lagot no pebo? Edagi Brahmo logot. Kene ebo sottun? Mori ne ebo de. Ar jekke ebo sekke Buddho nei. Edagi sorgot. Noni? Ei no pare. Orthat somoy bebodan. Edagi norogot. Udi no eje. Edagi preto eman kule. Desona dile bujibo na. Jemon, oi iye no age? Nalagiri hosti, bandojji, tar pore indi iye no age? Buddho 7 dinot Mucholindo. Ki Mucholindo? Pathamang bodhipalanka dutiya animichampicha tatiya caṅkamanasattha catutthaṃ ratanangaram pañcama ajjappalancha. 749 din, choturtho poncho soptaho moddhe Mucholindo no age. Jor no pore. Jor pojje na no pore? Dhyanot bojje na no pore? 7 din. Te nage, o Buddho sit pebo, um dibar lai. Um dibar lai ecche de. Toledi ekkere ason diyene, um diye. Te 7 din joro thamme, tui to eman, mui desona dileyo tui no bujibi. More 7 di um diye de, punyo oye. E punyo probhabe kono ek jonmo tui nirban lab pebe. Ei sidikke emano age to. Bujjo hodani? Tijjo prani. Toi Buddho sason ragi jeye. Hoto ragi jeye? Hitte ragi jeye? Ha, Buddho obar lai. Buddho ole pot degabar lai. Pot pene, Buddho hoda sunine jara mukti pebo. Buddho no thebo. Buddhor obortomane dhormo skondo ragi jebo. Jara ebo dega pebo. Sadhu de. Te dega pebo de hokke, iyon no simaboddo. Bimukti jug. Hoso? Hoso bojor? Bhuli giye. Ses. 569 gelogoi. To ikko 500 gelogoi. Lagot peyo? No bhai. Arokko 500 ubosthit. 2500 pore. Hoto, hoto oye? 69. Hoto baki age? 400. Ei tumi 431 bojor bidire nirban pele pebo, no pele hoto Buddho gelo. Ho, 5,12,000, hona, 5,12,028 jon Buddho utponno oibo. Oji gui, ho, 5,12,028 jon. Iyen Pali gatha ukko age. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake namāmi sirasā mayaṃ appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinaṃ tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Ei gatha oyede iyen. 5,12,028 jon. Bujile ni? Toile tinjon dega paiye ne? No pai. Ho, Taṇhaṅkara, Medhaṅkara, Saraṇaṅkara, tinjon hamai pelo, 25 jon. Sa. To Gautam Buddho diye de noi ni, aro ekjon. 24 jon. Hone dega paiye? Gautam Buddho. Hoto dega paiye ho? Gautam Buddho 5,12,028 jon. Gautam Buddho soho tinjon dega no pai. 24 jon dega paiye. 5,12,024 jon dega paiye. Parami puron kale. Nani? Ar tar loge jigun jebo jiyegoi, jibe no jebo, ejo ami roi giyegoi. Tale Buddho hoda no dhurile nirban jebe? Upai nai. Upai ekdom nai. Te ei sutro, ei desona no janile nirban hi hobo de? Oh, mui jebar no sang. Siyen bole, te to hurbo nei, hoiya hurbo nei, hoine thebo. Sidol botta nei, hi hobo de? Ajibo de manuj nirban hi hobo de, ajibo de. Pajla guribo de. Nirban hotto je gurutto. Nirban bole dumo dikke hobo de aro. Nei hobo de. Nirban oyede char arjo sotto. One no ho? Ko, Buddho obo, Buddho ole nirban pot degebo. Buddho ole nirban pot degebo. Buddho sason rakhi jebo. Jara ebo, dega pebo. Bimukti jug dibe. Ikko gelogoi, arekko 69 bojor jalloi. Aro hodok 431. Te tui ki 431 basibi? Icche ne hille. Mui ikko hodare hodok bekkya diya pojje sa. Buddho sason hanikkon dega peye de, hoye de hoda bekkya icche de. Ha, Buddho sason hakkon dega peye de. Gurutto do. Ibe obohela no goccho. Buddho utponno durlob. Manusso jonmo durlob. Sroddha sompotti durlob. Accha, sroddha sompotti durlob hite hoi? Icche bhabona guribo mone hoibo. Hille no guri to mone no hoito pare. Sroddha utponno no ole do. Oi Srabok Porishod, ja Srabok te. Hot tar desona noyo sunito pare te. Dur, tar desona gom no lage, jebogoi. Bujjo hodani? Ta desona gom no lage. Ta porishod noi, jegi. Idukke sagor pele jai de. Pele jai na no jai? Hei, idukke. Toile ami olo prokriti srabok. Ki srabok? Ei prokriti srabok 4431 bojor. Ei pele pebo, no pele gelo. Ar somoy nei, nirban pebar somoy nei. Oi Arjo Mitro Buddho somoy. Ar manujor mono ekko sobab age. Jokke paini, sokke obohela gore. Jokke no pai, sekke bor mage. Manujo sobab, mono sobab. Jokke pai bole obohela gore. Jokke no pai bole bor mage. Thuye thuye thage. Suk no pana porjonto thuye thuye thai bole. No bujile ni? Ha. Amar mono obbas, Buddho dega pele. Orthat dega pele phaki mare. Dega no pele bor mage. Bor mage. Ho, dega pele bor mage. Dega no pele phaki mare. Ei phaki mare ui. One noi? Ki maribo de? Phaki maribo, bujoj? Phaki maribo, bujoj? Mare, phaki mare. Hangal sule hoine phaki maribo de. Alji gore, "O, icche no obo, kam age." Bohut phaki mare. Ho, kam age. One noi? Bohu karon degai bole. Alji gore, nanan babotte. He, etale hoide khali ek guni sele de 15 bojor, 15 jon, icche 17 jon, oh, phaki no mare, dijon bacche. Tole oye, ho. Ani, icche ekkana oi nuo manuj ijebe, ikkene oi 3.5 at no degelonge. Orthat Buddho hoda hoi dongotte. Sroddha barebo. Mane aro desona suniba mone hobo. Bhabona te besikkon no lage. Bhabona 2 din pele oi. Karon bhabona oyede short desona. Jotto homai pare. Kintu ibe oyede ki agroho barebo. Ho, sroddha bol barebo, sriti bol barebo, bijjo bol barebo, somadhi bol barebo, gyan utponno obo. Ei theoretical desona o lage. O, odi, odi. Amattun somoy opojoy gora thik no obo. Jekke pai sokke dhuri raga puribo. Idikke sroddha utponno obo na no obo? Ei, siyene ei desona diya porede. Molom ai. Ki dete? Bidarson injection. Bidarson ki? Ibe ki? Molom. Te hat sone urile molom no lage na? Oi ne noi? Ei molom ibe. Molom desona, theoretical. Oibe olo injection, udoy, biloy, onitto, dukko, onatto. Ek direct ponchoskondo ebode. Sorayeton, chokku, korno, nasika, jibba, tok, mon. Ibe direct injection. Ibe ki? Molom, ibe molom desona. He, lecture. Oh. Toile prokriti srabok. Ibe bekkun nirdisto age. Ho, Buddho obar gele nirdisto somoy. Pochek Buddho. Ei pochek Buddho ekkana ghotona hom. Ei pochek Buddho hi? Iho jibonot prokriti srabok noi ni? Iho jibonot Buddho hotte sati pattan mote bhabona gurile icche kormosthan lo khille bole margo phol pebo. Jodi no pai 7 dine pebo. Jodi no pai 7 masot pebo. Jodi no pai 7 bojore pebo. Jodi no pai moronor age pebo. Jodi no pai sorgot jeinei pebo. Siyen ekkan. Sorgot jeinei hene pebo bhante? question thai pare. Buddho nirban giyede hodin oyede? Ho, sorgo moddhe 101 din, Tapotiso sorgo 1 din, manujo loke 100. To hoto bojor? 2069. Tole 25 din oyede ai. 25 din ek madan oyede ai. Bile 2ta bajide ai. 25 din 2ta ai. Hodin? Ek madan ai. Buddho nirban giyede. Debota ayu onusare 25 din ek madan. Sana ami mui kong kam guri siye do. Bana oide Tipitok hole no to, nijottun song ongko gora pore do. One no ho. Bana hubohu, yassa nubhawata yakka neva dasanti hole do noi. Ibe hitte hoye goda gobejona gora puribo. Te Buddho nirban giyede 25 din oyede ne ek madan. Te Buddhor amolot Srabosti 7 koti manujor 5 koti sotaponno hudu jiye? Tapotiso sorgo jiye. Hodo jiye? Bibhinno sorgo no jani. Tapotiso sorgo to besi jebo sotaponnora. Tosito othoba Tapotiso, sotaponno jaide jaga. Oni? Tole koti koti sotaponno, indi holonge 24 osongkho 60 lokkho koti 1000 sena, tara hudu jiye? Bimbisar raja hudu jiye? Sorgo hona? Onath Pindi hudu jiye? Sorgo. Onath Pindi ghoror moddhe jara ham gocche, kaj kormo gocche, ranna bana hudu jiye? Sorgo. O, ogonito sotaponno. Tara kono jemon Khujuttra, Samaboti, 500 jon Samaboti soho, Khujuttra soho, Khujuttra desona sunine Koshambi moddhe Udayon raja se elak sokke elo. Ei Samabotire elak, 500 jon sotaponno oide, hudu jiyede? Sorgo. To sorgo jeinei tara hi goron? Deboraj Indro sobhapatitte maje ekbar guri mane logo somo onusare purnima sandot Deboraj sobhapatitte dhormo sobha ayojon gora or. Se dhormo sobha moddhe bibhinno deboputrore dhormo srobon guribar ejon. Kiyo desona dibo deb debi, ar kiyo desona srobon guribo. Soyong Deboraj Indro select gore. Buddho somoye Buddho desona sunine hon srotaponno dhormo gotik, orthat lecturer. Mile moddhe honna desona dibo? Omuk debi. Morot moddhe hon deboputro desona dibo? Omuk deboputro. Maje ekbar purnima sandot desona de. Te indi moribo iti. Moribar age jodi sotaponno noi, sorgo jaine obo. Ui debotar desona sunine hi obo de? Sotaponno obo. Proman. Bimbisar raja hudu mocche? Hudu mocche? He, karagarot. Mujje noni? Buddho sokke elode Binubonot. Hudu elode? Binne poitte, binne poitte oye Anandore dage. Hei Anando, karon protishruti, Buddho bek desona more hoi jebe, noile bodnam heim mui. Tor nirbanor pore songhayanor somoy Bimbisar raja mujje hudu jiye hole mui hoi no parle, te more duj no dibo manji. Binne poitte Anandore dakke. Anando idu ai. Bimbisar raja karagarot mujje oye. To hi elode, Bimbisar raja hi elode? Sotaponno. Hi elode? Muri jeyene hudu jonmo oye? Sotu Maharaji Gandharbo kule. Ha, Gandharbo jator debo hule. To manje pujor gore. Sotaponno ole to Tapodingso obar hoda. Accha, Sotu Maharaji olo? Hidikke ekko proshno. Tar nam oyede Jonasop. Ho, Jonasop Deboputro. Anando hille de karagarot muri jeyeni redot icche si. More buli jei no pare do, hoide. More buli jei no pare, Bimbisar raja icche si. Jonasop Deboputro nang oyede si. Tapodingso sorgo no jeyene, Sotu Maharaji sorgo. Hitte jiye hobor po? Akko jonmote si sorgottun icche de. Sekke na tara naj gan gotto. Notto ki ai? Edage gedo, edage najedo. O si kus no, se sanskar tyag guri no pare, obbas tyag guri no pare. Tapodingso sorgo no jeyene, sidu oyede si. To tui sunno, tille icche de mollo hoda hoye de, te no suno. Ei jona sob deboputro Gandharba hule jonmo oye. Bujile ni? Iyen ekkan proman. Arekkan oye dekhi, arekko Gandharba hulo age. Sibe olode ui je Sakya bongso Kopilabostu. Sidukko mile elo. Hi elo? Mile. Rajkumari mile ekko elo, nek no elo. Ageye de songsarore. Kopilabostu. Bujoj? Rajkumari ekjon. Nang oyede Gopika. Nang oyede hi? Gopika. To te bole jekke Nigrodho Aram, Suddhodon raja dan gocche de Nigrodho Aramot. Din mane bole jedok hiyongot. Jene bole mane songsar Buddho desona sune ene songsar proti ageye de. Hodo songsar no gorim ar. To hi oye, hiyongottun tinjon bhante pang gore. Hoide, "Bhante, Buddho Dhormo Songho, tinjon bhante din mane ama gorot eba, mui din mane siyong dim." Te siyong dibar agedi dare thedo ai. Mane siyong dibar lai. Bhikkhu Songho edo. Te siyon moddhe tin soron lobo, paccho sil lobo. Tokhon siyong dibo, tinjonottun bor mage. Magene hi, mui olo mile jinghani ageyong, mui morot odong sang. Ei tin soron, ei danomoy punyo, achinno kormo, din mane mui ei punyo gorim, din mane siyong ebede. Din mane ekdino baki nei. Se rajkumare tinjon bhante siyong de, tin soron soho ponchosil lobo, din mane, bor magibo. Mor aja jen poripunno oi para. Tokon ui tara hi oi? Toma mono aja, to rajkumare mono aja puron ok. Te iyen siloban bhante do. Kintu gyan lab guri no pare. E bhante tinjon mori jiyegoi, oi Gandharba hule jonmo oye. De, kintu ei rajkumare mori jiyegoi, Deboraj rajprasadot jonmo oye. Nang oyede Gopok Deboputro. Age hi elo? Gopika. E mane hule je nang oi, se nangani siduyo oi. Jemon Onappindik Deboputro, Bimbisar Deboputro, edikke oide jona sob. Bujile ni? Ei dokke. Jemon Visakha. Ei Visakha oide Nimanoroti sorgolokor moddhe, ei Nimanoroti Deborajor rani oyede. Dega jai Sibuli Mawa Suprabhasa, Tapotinso sorgot. Sotaponno. Te hi oye? Hode sidu jeyene tinjon Deboputro bhante moriyene ei sorgot jeyegoi. Nach gan. Te se obbas sari no pare, age se kulottun ecche moriyene sidu jeyegoi. Sanskar tane. Oi mile oi Gopok. Mui hi harone sorgot elong sate bole rini. O, mui to morot obar bor makke de. Mui to mile elo. Te dikke diye nije hormore nije dikke diye. Dikke bole rini jai tara. Hi harone ei suk pelong, dibyo suk. O, tinjon bhantere din mane mui siyong dido. Se bhante ino hudu jiye? Oh, tara gan geye geye najadon bacche. Bah, nach gan gotton. Sibe bole thagur lota dokke ai. Ukuledi lota oye de. Indi bhante morine lota oye de. Hitto lami ecche de tarare dega guribar. Deboputro lok, tumi tinjon more sinoj? Hintu no sinongor to. Soron guri sa, huttun ecche. Soron guri sate, mainse sidikke hoi dile soron guri sele dege bole. "Oh, ami to Nigrodho Aramo bhante elong tinjon." "Ai idu hi gorotte?" "Ar nach gan gorongotte," hoide. Kintu noroge to no jai. Sil karone sorgo utponno oye. Sil palele ki hudu jai? Dan gorile hudu jai? Danang saggassa sopanang. Oi ne noi? Te sorgot jai. Hoto more sade ekka. Sate bole, "Mui Rajkumari Gopika. A mui do ugure, tumi hitte tole?" Joto Marajik tole noi na? Ta bade se ugure noi na? Ha, mui hene ugure gelo, tumi hene tole elo? Hene lajilo te de hoda ba hoine. No lajit, mui desona dim. Mo desona sun. Se Gopika de, Gopok Deboputro dhormo desona sunine. Oi bhante din tinjon Deboputro, dijon monojog sunine anagami margo phol prapto oye. Anagami hudu jai? Suddhabas Brahma logot jai. Brahma ki sorgot? Bah, upokar gocche de. Age more upokar golla. Milettun morot obar. Ekkene mui tomare upokar gorong, Brahma lok jo. Oi, tar pore arekjon gome dale no sune, monojog nei. Thak tui. Ekjon ki? Thak. Duijon ki? Brahma. Te sorgot. Te, oh, ekki jeda jeda. Murinei jai diye. Chuti oi de chuti. Ayu purele chuti oi. Aro ugure jai. Chuto ho, debota no more. Chuto oi. Manuj more, poje. Tara no poje. Dumo no nigile. Bujine ebar? Debotara chuto oi, Brahmara chuto oi. Manuj more, poran bola more, e mane more. Ho, bhante ole, orohot ole, nirban jai. Raja ole, kalogoto oi. Ma baba ole, sorgiyo oi. Bhante ole, proyato oi. Eman ole, more. Ja hodate. Hudu e? No ebo. Ettun jabo nirban. Akonishto Brahma logottun. Dhyan gora no poribo, oto. Chabi diya no pore de. Smart ai, smart. Fingerprint, eye print. Jebogoi. Thok, iyen ekkan upoma dinei tulonamulok holong ai. To tahole mo mul hoda olo sorgor moddhe dhormo hotik deb debi age na nei? Age na nei? Age. Tole hi guribo? Sorgo moddhe jene sotapanno obare Buddho nirban jeyede hodin oyede? Te sedok sotapanno desona dibo na no dibo? Buddhor amolot hojon desok elo? Ho, Buddho desok. Buddhore to hoi no pare. Anando, dhormo desok. Sariputro, dhormo desok. Punno, dhormo desok. Ar nei. Dhormo deso etok mane durlob. Jete dhormo desona di no pare do. IQ power lage. Edokken kene mone rage? Boi no sei gurinei. Parami lage na no lage? Siyene muiyo hongotte maje maje, "Mui parami puron gocche de bul oye," hode. Akko jonmo oi, dan sil bhabana punyo probhabe, mane hule eleyo bhante oine dhormo desok obala bor makke obode. Ekkene bana dhormo pede, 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 pede gole tha ore. No bujili hoda? Oi magi ecche de. Hoyto kono ekjon dhormo desok dekine akristo oine bor makke goi. Oi ne noi? Ei dikke oi de. Tar mane dayok dayikare seba gore de ya gyan dine. Ar mone mone maje hode ibeyo ekkan bor magana phol. Gora pore de, jedikke mage sidikke pai de, je bor mage Buddho tili no puro. Degoi, degoi. Tar pore hi hicche? Ei sorgo moddhe dhormo desok. Dhormo desok sangatik durlob. Jene tene mone no gori tumi. Oi ne no? Parami lage. To ja hok, sidu moddhe ei sorgot jaine jodi sotapanno nirban jei no pare, Pocchek Buddho obo. Hi obo? Kono ek somoy. No, se ekko phak age. Ho, se somoye sorgot sotapanno oi no parle, kono Buddho somoye Visakha dikke sotapanno obo. Visakha 7 bojori. Visakha ho bojor? Sotapanno. Toma boyos hodo? Ebo hoine hudu. Visakha 7 bojorot. Ei punyo parami. Te Onath Pindik, Onath Pindik Benubon Bihar ene sotapanno oyede do. Poille Buddho loi dega oyede. Tara bono jamai do. Oi iya loi. Na, na, oi iya, Rajgir Srishti. Onath Pindik oyede, tar nang oyede Sudotto. Bego poille na Sudotto. Tar pore indi ulo Rajgir Srishti, tara bono jamai do. To bon re more de, mo bon tui lo, edokke hoide. Bebsa khatire. Bebsa gotton do. Rajgir ar indi Srabosti ar Rajgir tara 500 gorur gari loi mal tuli loi jedo. Tara goro moddhe thedo tara mal. Godam gotto de ai. Sekke khatir oye, bondhu oye, to bon more de, mo bon tui lo hoye de. E siyen lo loi oyene tara, bono jamai do tara. Tar pore hi hicche? Ei Gautam Buddho indi lungiyegoi, noa noa guri. To Buddhore ekko dinot bennettun suru oye bille ekko dinot 60 kutir kiyong baneyene dan gollo. Sekke Rajgir Srishti dan gocche de 60, Benubon Biharo kutir dan gocche de. Ekko dinot baney pele de. To kaliye utsorgo onusthan, sekke Onath Pindi lungiyegoi. Bonai, hi hobor? Mela nei, hono jora lagebo ne halloi ha? Ii, jora lagebo. Buddho ebo de hille. Hu? Sunana loge loge. Lom tum hara oye goi. Ki ebode, ki ebode? Buddho ebode. Hi? Buddho nang sunile monani bora habede te. Purbo jonmo parami jagi utte de. Sukko supto punyo parami jagroto oye de. Arekka hode, arekka hode. Sunade hub gom lage. Dictionary moddhe no elo do Buddho sobdo bo. Buddho de Buddho. Hudu agede? Oi Binubon Biharot. Ei Noa Buddho, Noa Buddho. Buro Buddho noi do, jowan Buddho. Noa Noa Buddho. Hode, hille ebode? O, retto Buddho, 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 mono bidire. Hille dega obo, hille dega obo, icche jeba somoy nei, ajonne oye goi, andol lame, sajonne oye. Pura sorirottun, Anath Pindikottun alo nigilede. Buddhanusriti bhabona. Sottikare, sottikare jodi Buddho oide oi, te hotte. Mui sigon thakke mo nangani Sudotto, ekkene more nam dakete Anath Pindik. Te mo sigon mane balyo nangani jodi hoi di parede oi, ajol Buddho, noile nokol Buddho, mone mone hotte. Beinne po noi ejo, huro no made. Sorirottun por oye to punyo parami. Ei, mone hoi jede sujjo utte goi podan tang oye. Hode jangoi ekka, udi udi jade jade Rajgiro pochchimodi bole Nogoro Sobasal age. Sekke dino moddhe manuj no puron, Sobasalo pili ejede. Haina taina hutto tutto hedon doi, sokun tokun sekke moddhe. Ei Sobasalo jekke ecche goi dol lakke bole tato. Dol lakke oi, oi alo nei ar, phone nei, ajelo. Ba, iyen bole haina madodon jakko. Buddho indi Sudottor opekka boi roye. Buddho dekkede benne potte Sudotto dega obo. Si bole mijiri gaj, mijiri gaj moddhe ekkan Rajgiri moddhe hotokken gaj no age? Ei mijiri gaj hoi ibe. Oi kore gajo dokke de. Gajo tole boi roye aro mang majot. Sit ekkere top, top, top gajottun iya kuasa pore si. Jade jade tokhon sosan debeda, purbo jonmoi tara Kalyan Mitro. Ei Sudotto, dorai ene jodi firi jo, Buddho loi dega no pabi si. Firi no jei, hode, mo songe ja, pijedi no jei. Hane hane sunede, Sobasala debeda hotte. Ja, hode. Siyen to ekkere sahos guri jelo, sibe Buddho boi roye. Ai, Sudotto, ai. Oma. To mui jiyen odistang mone mone hoye, siyen to Sudotto dager more. Ibe de jode bode Buddho. Sekke bocche goi, danang dadantu saddhaya, sila rakkhantu sabbada, bhavana birata hontu, gacchantu devatagata. Sotapanno oye. Degot, edikke sotapanno obode. Ei lamba gonta ke gonta dejana suna no puribo. Ekkene lamba dejana diye de, poruwa no pebe more, ene dibe langotte. Lamba guri. Tumi iyen part part guri online-ot diyo de. Part part guri iye guri diyo. Tarpor hi holo? Ebhabe, ebhabe jodi sotapanno noi, mukti no pai. Pocchek Buddho obo. Bujile ebar? Bujile ebar? Somoy lagebo de dui osongkho ek lokkho kolpo. Gai gai orohot obode. Ha, jara bidorshon bhabona goron, nam rup, udoy biloy, onitto dukkho, onatto bhabona guribar icche, bidorshon, ham, sikkha, kormosthan lole binne gyan pai, no pele 7 dine pai, no pele 7 majo pai, no pele 7 bojoro pai, no pele muribar age pai, no pele sorge pai, sorgo no pele Visakha dukkiya pai, tao no pele Pocchek Buddho. Tao bidorshon bifol nai. Tabuo bidorshon bifolota nai. Ibe olo Pocchek Buddho. Ei prokriti srabok, mone rago. Kintu somoy hodok age aro? Ei bimukti jug, bidorshon jug. Bidorshon jug ar hodok age? Tarpor hi? Nei. Bidorshon nei, nirban nei. Ibe tarpor hi? Hobo de hi? Ei, siyen bimukti no obo ar. Molle mo dara sombhob noi, ibe buji no paro. Bana dhyan gorle obo. Ta dhyan gotte, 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 dhyan gotte yo duk. Bana sil palele obo. 500 bojor jebo. Sil pala diye hodo, keballai, taballai. Ki sil palana, durbikko. Sur guri hedo, ki huttun sil palebo, obabor. Hodo, "No bole, bana sunile obo Tripitok." Tripitoko pura nei, ete dikke, oite ei dokke, ete oi dokke hoide bikrito oye. Se Srutomoy gyano, jatok tatok puribo diye, kista guribo diye, kahini hobo. To, iyene hi gore, dan gorle oi. Ses odi dharmik raja utponno obo. Ki utponno obo? Sekke bole Buddho hoda sunibar poran mage. Edot pidor moddhe udiye mane hajar sona mudra. Edot pidot udigene, kumar ya, pidot moddhe udigene bole dul bajibo, mong bajibo, dung, dung. Buddho hoda honna ekka guri hoi di pare, tare sorno mudra dibatte. Ekjono hoi no pare. Namo tassa-o hoi no pare na keu. Buddho sason thumolo. Sadhubad no diyo abar. Buddho sason? Chinta guri ja. Sekke nirban, nirban obo, nirban. Te tomale ibe upojukto somoy. Ei. Kintu tumi bajibo ni? 331 bojor bajibo. Jokke pai dhoromoro sunilo, dhoromoro bhabona gurilo, icche desona tumui.